Ladak kedobarim khasiya khaya tumpen kaching ki chithan pen non kedoboma sorkara long kaching thurawar sai kelong ji aphanta me dasamet chethan timunda UKPO mate United Khasi People Organization president Thong Thom kahumri da mahut anta thangnat kaching thurawar sai ke me theklong le Pinpur dame kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Amang Kahiman Karbi Anglong alo kedo inglong akhaya tumaphan longlia pata akejo ekipialong Donsuri Constituency along Ratsai Klematum Labangso Khasi rongke V4 palelesi longlia pata anta keron kebak ketlak liajok UKPO President Pen Ningduk Chipakla Anpare tahaladak development asai ke me isita theklong Khasiya korot yatuma phanta me kanghon ponangji ke Karbi Anglong Autonomous Council pentame ar pudo binong atheke Karbi Anglong district ke hanga hod rusem sonsing ingti sarsing terong langkong habi atum ke japon asong Karbia dorbar asong along tame Khasiya khai bangke thom an abang phukang thim mate active member do lasinona por ke latuma phanta me kanghon kalana nangji ke Karbi Anglong Autonomous Council pentame ar pudo binong lopusi UKPO asong pen ningje non Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Ronghang ke japen ison peneson isi pen isia site ame claim dampong lapen ke noni prang anso se kanghon pon pen inglong akhai iklaivet ke pangrum si pinyar ni anta mon samatomon nangdol Prangsi dak Donsuri hawaralong Khasi busti made Khasi tumarong malong ini tum United Khasi People Organization pen nang humri lo ladak ngate ke don tikiap an sose lasiladak arong along tum theklong lo ladak tum ningkan pokiap suselo dak itu lasiladak nang ke humri pen theklong ke facilities mane awar saya bepin government pen asi lahai kidoji phan la pen ki tum kadu ke beta me jelang rap ke dia phan pura Karbi Anglong Autonomous Council ki jatum phan ta me laya warsai pinangji tum Khasi ta mera dak kidobori matum sai de lo la pen ki tum ta isi engineers tribe atum lo na si itum hin cepak pedera korte mute singhon son thot itum hantai inghon pora la dak Donsuri hawaralong kido Khasi arong la dak Khasi nararong ta me tum nang humri nang kok lo ang tum kiduk kesung alam ki jithan long lo asi lahai kaduk we jithan long ta me itum UKPO pen isi klempon po lasi ladak aduk we ta me ladak kedu hin pen tebok terai kei me do an ta me jelang rapet pen la bangsu ning kangsam mate pis pen kedu thegi pan sini tum pinian ta me klempom lo la pen ke non ta me do bom lo asila hai kadu ka vita me itum klem dam rapet po la pen ken kadu ka we Karbi Anglong kedo Khasian ta me kachingrum je phan aning hang lo la kadu ka vita me itum non ke wang jar ni ke itum isiwet iklevet si itum dopo la pen ke kopine ason lam ki do an ta me itum mithang yan chpang sam thek po la pen ke adu hoilong kedo an ta me itum atum phan ta me itum than mum thek bo